Iba-iba nga ideya. Tanan may punto de vista. Coffee Talk. May-ada iba nga nadig-on. May-ada iba nga nariwa. Kundi ini nga tanan in iristorya la. May opinyon nga sayop. Posible, iba la it im pagsakto. Pamainit kita. Coffee Talk. This is Coffee Talk. Coffee Talk. Kon may dala iton mga namumuno, willingness to listen, and sabagay, kay bisig basura din an takbo. Adi man to sa nga problema, partner. Kon hira Mister Cabidog magkakaada hin consultation han mga tawo para hira pwede makumbinsi it mga tawo. It diferensya ini, kon it mga local officials nga nasasakupan it buknol. Ano ta man ito pag-settle ito? Ano ta man ito pag-settle? Sinisiring ini hira nga obstructionist ito, mga sugad ito. Ina-obstruct nira iton pag-uswag iton katawhan mismo. Nga, an sinisiring naton nga pag-uswag na maupay it ira kinabuhi, tapos safety iton kalibungan. Diri ra kay madi-destroy ha uri nga panahon. May mga sugad ito nga obstructionist kay short-sighted man gud hira, kumbaga ha mata, ira pangitaan sugad la. Purti la an ira politika o personal nga mga intereses. Tubtob la hira dida, waray nira kit-i an panharayoan pa nga kuan, dadalagnan han panlantaw. Panlantaw han tawo. Ay, mga sugad ngani hito, an medyo politikal na gihapon an solusyon. Kumbaga, an mga tawo mismo mamulat nga mag-advocate hira. Ngan kon diri gud ini baga nagbabag-o nga kaisipan, pwede bag-ohon. Siring pa namon nga ha una, leaders did not be, diri kinahanglan bag-ohon an mga leaders para bag-ohon nimo an kalakaran. Pero kon an leaders di gud nababag-o an kalakaran, kailangan mo na gihap bag-ohon ito hira. Pero how were you able to convince a city like Marikina nga masyado hin kaprogresibo nga syudad, nga mamati ha iyo, ha ILLiad, han NGO, hini nga sistema han, kumbaga, redevelopment? Kay iton Marikina, established na gud ito. Oo. An industrial city man gihap ito kay dida nagtikang iton mga sigarilyo. Factory, mga sigarilyo. Oo. Ano niyo convincing nga ginhimo han mayor or an mga officials han Marikina? Baga may mga intervening factors. Kay an una gud nga intervening factor an September 26 tragedy. Ondoy. Ondoy, oo. Wake up call gud adto kay mga tawo namulat, "Uy, questionable ada ini nga development, tama pa ba ini?" Amo ito nga namulat an mamamayan, siring nga, kumbaga, pagsulbar han kapobrehan, adto nga pag-uswag, nakasulbar ba? Nakit-an nira, damo la gihapon nagugutom, damo waray mga trabaho, waray man la gihap kalutas, kasulbar. So, ginsakripisyo la nira an ira natural resources, nagkaada nira mga disaster, pero permanente la gihap an kinabuhi han tawo, waray Waray nagbabag-o. Waray magbabag-o. Pag nagbaha, naa la gihap an sirong han tulay. Oo. Pag kuan, evacuate na liwat. Oo. So, waray changes. Waray change. Amo ito nga, gin-question nira, is this model of development correct? Amo ito ira dida sila ito. Kumbaga, natatama ba it ginhihimo? Oo. Talking about natatama it ginhihimo, ano, to solve iton kapobrehan or human development nga ginbandera ngani han SONA ni PNoy is this 4Ps program. Ano it iyo pagtan-aw han 4Ps program? Oo. Ha amon nga bahin, in makuri kami liwat hito baga magsusunggod kay di man gud kami maaram gud hin kuan. Pero kita namon, may-ada ito niya positibo. And nagkakadala. May-ada gihapon kaupayan. Oo, may kaupayan. Nagkakadala ito hin problema, sinisiring nga long-term direction. Ano iya kakadtuan kon tipakain niya? There are some people na siring nga, "Isus, ini nga 4Ps, gintututdoan ta la nga magin dependent ito iton tawo pirmi ha gobyerno, kay waray ginhihinimo, nagkikinalawat la hin ayuda." Ano it imo pagkita hito? Tinuod ito kay may epekto nga sugad. Pero an amon la pagkita nga diri naton pwede i-begrudge an aton mga pobre o nagugutom nga kababayan. Tungod la ito, kay kinahanglan man gud ito nira makakaon. Nga an ira problema diri ito kay nahuhulat hin 3-year development plan. Pagkabuwas, sige, kaduha ka adlaw, di ka makakaon, di dako. Kumbaga, pagkadawat panimalay, waray pa hira paniningudto, sisidngon mo nga hulat la kay nasunod kita 3-year development plan. May pa-process. Kailangan ka pakaon. So, diri. So, kumbaga kuan, 4Ps, nakakasurosalbaray. Oo. May immediate translation niya into well-being han tawo. Nga nakita man gud naton nga, ano yan, diri man gud ito hira purely to be blamed kun amo ira kasugad han ira. Kung pobre hira. Oo, kung pobre hira. Okay. So, may kinahanglan kita social responsibility ta nga buligan hira nga matalwas ito anay kay an hunger, it breeds isolation. Kumbaga, nagutom man an pamilya, bagan waray ka na gud sangkay ha kalibutan. Waray na gud an baga may nasin-up. May-ada la gihap it maabot ha imo nga kamot nga pagsitanani nga didi, makakaon-kaon ka bisan pansamantala. Samantala. Kay the name in itself will speak kay kuan ini para Pantawid Pamilyang. It pakiana ini, makatawid ba? Inin, may-ada ini niya economic function an pagkita namon. Kay parpareho han bailout program han Barack Obama, an pagbagsak han ekonomiya ha US. Pero an ira ginpuntarya han ira bailout, mga banking institutions, mga riko, mga presidente. Mga riko, oo, amo nira ginbuhi gud. Amo nira gin-stimulate. Ini, economic stimulus ini, pero didto han mga pobre. Nabubutangan hin kwarta han ira mga bursa, and they can buy anything dida han ira, kuan, barangay. Makapaeskwela. Oo. So, nabubuhi-buhi an market han lokal. Sa mga barangay. Kay may mga kwarta an mga tawo, di man nira mapakadto ha iba nga lugar para pamalit. Sugad didto, bugas, tsinelas, o kun ano. So, may economic stimulus function niya. Kaduha liwat, may condition, may conditionality. Diri kay makakarawat kun di ka magpaeskwela han imo anak. Anak, oo. Ta kay an aton hadto survey hadto nga panahon, an usa nga kausa han di pakaeskwela an kagutuman han bata. Di nakakakaon. Oo, kapobrehan. Kapobrehan. So, gintagan hin solusyon nga makaeskwela hiya, may-ada makakarawat. At the same time, makakatalwas han ira kagutuman. Amo ito dida nga, ideally, maupay ito hiya kun sugad ito nga sitwasyon. Kun diri hiya abusuhon, diri hiya pagmanipulahon, maupay ito hiya kay may-ada dayon immediate relief nga maihahatag han pamilya nga nagkukuri. At the same time, may economic stimulus hiya han komunidad kay kun pira ito dida, 50, 100 ka tawo nga nagkaada hin kwarta, bisan la 50 tag-600. Di dako-dako na gihap ito maipapalit dida han mga tindahan. At least mga tindahan, may movement. May movement. May movement. Pero damo an nasiring, Mister Cabidog, nga dapat before ini panhatag hin kwarta ngada, may corresponding trabaho ini nga mga tawo. Diri kay maghihinulat ka na la adto pipinanhinguto kay may-ada 4Ps. Maabot ba an 4Ps? Oo, ginlalauman. It problema pa gud hini yana. Maaram ka man Pilipino. Oo. Nga pagsisiring may 4Ps, may-ada liwat mga puro pautang. Pautang, tinuod, oo. An imo card dinhi, baga bibirahan nga charge to 4Ps, di ba? Yes. So, ano it nahitatabo? Or, banay nagbi-birthday it asawa, makuri pa gud ini, kay nanay pa, ginagamit ito nga card, ngadto it bulang. Charge ito TUPADA. Kareng senior dinhi, TUPADA, ATM na. Oo, pare. ATM na. Ipapagaw ko ta kanan 4Ps. Aray, pwede pumagaw mga 2,000. Oo. ATM ini, ha? Oo, ikadali mo. Amo ito it makuri, di ba? May mga abuso kay iba ngani nakakubra hin tigda, pumalit hin TV. Imbis nga gagamiton han pamilya, o, motor, napalit hin cellphone. An iba, ginhihinubog na, sugad na daghan na, ngadto pa alis ka dito. Oo, alis ka. Sila. Oo. Pero pare, balik na tabo dito. Call center. Call center, oo. Diri, San Victor ito. Oo, San Victor. Oo. Kay dito mga bungto, tungod an 4Ps, may-ada na mga videoke bar. Oo. Videoke bar. Ang bungto ini. Oo. So, nakatawid. Amo ini it kinahanglanon, mag-install hira hin mga systems nga makaka-manage nga maupay ini nga dalagan. Ikaduha, sugad an siring ni Pare Ton nga kailangan ini may-ada ka long-term direction kay an may nanabo, igo ka la ini mag-iinasa hini dinhi, di ka magtatrabaho. Dapat ini may long-term direction nga an mga tawo mismo nga na-survey nga poorest among the poor, may-ada kita diri pagdadad-an ha ira nga magios gud hira pagpauswag han ekonomiya dida han ira lugar. So, kailangan may igpadi sini ha iya nga program. Pag waray igpadi sini nga programa, pabay-an la ini hiya, wala ito dul. May-ada ngani ito didi ha Tabon nga 4Ps member na hiya. An iya dinhi garantiya nga basta tagan 4Ps, ibabayad niya pirmi. Kada adlaw, nakatinsing alongan. Sige an kanta didto. Pantawid. Nakakatawid, danay kay nabulan. Bisan yana unta. I don't know kung nagkaada na an assessment after pira ini ka years na nga 4Ps, no? Was there ever an assessment nga ginhimo DSWD? Kung talaga ba, kung tulay ini nga gintatawid, nakakatunga na it hira pakatawid, or kung aadi la gihap hira katapusan, naghihinulat la gihap hira didi. Kasi after, we cannot do this forever, di ba? Ini nga pantawid. Oo. May pa rin ha Mexico, di ba? Nga Di, it akon question. Ini nga 4Ps, gin-copyright nila ni Mexico. Oo. After that, ano kay ano nga waray kita ba kalugaringon ideya nga iba it sistema ha Mexico ngan dinhi ha Pilipinas? Sa bagay, nagpakakopya kita hin batasan han mga Meksikano, mga Espanyol. Coffee Talk. Usa nga pasidungog ngan pagkilala kon in imo programa in gusto pagsugdon ha iba nga mga probinsya. The Health Program of the Province of Leyte. Nagpapadayon an Kabalay ng Puso. Dugang nga ginpapaurupan an mga pasilidad. Bunga hin ungod nga makatawo nga pamunuan. A legacy of the Petilla Administration for the Province of Leyte. Coffee Talk. Oo. Kay ano, waray ba ini kita kalugaringon? Amo na ito, napaka-importante ito kaupay nga Di ba? kabatonan han im pakiana nga after copying, kailangan ipasok na naton an aton innovation. An aton original. Kumbaga, baltok ka nga nakopya. Oo. Para balik examine. Diri kay ngatanan la, eh. Diri kay ngatanan diri gina-answer it im seatmate, kokopyahon mo. Diri, oo. Tama. May May mga amendments, siguro, eh. Oo. Nga ma-fit it dinhi. Kay kailangan mo na ito i-adaptar ha Philippine conditions. Han sitwasyon han mga pobre dinhi ha Pilipinas, ngan an realidad han ira kapobrehan. Kon natipaon, ano, an ira mga inaabat, kon pobre hira, labot han kagutoman. So, kailangan hiya igpasok dinhi han reality. For example, kon an aton igpadi sa iya local job generation, medyo may pagkasuntok ha Bulan. Kay di man kita pwede magbutang mga call center ha Sugyo ta Dagami. O kaya kuan, waray man kita sinisiring nga business process outsourcing nga pwede umabot ha rural areas. So, di kita makakapag-generate hin sugad nga mga trabaho, mga jobs. Waray man liwat mga requirements sugad kan Henry nga magbubutang hin pabrika didto ha mga rural areas kay diri practical para ira, diri makita. Kay pag magbutang ka hin pabrika para magkaada hin jobs, kinahanglan klarado ha imo nga makita ka hin dako. Pag waray ito nga profit motive, waray ito. So, an kailangan ig-adaptar mismo ini nga mga tawo nga siring pa ni Tor nga magin entrepreneur hira. Kay, hira mismo magpakabuhi na la. Ini na la, Mister Cabidog. Waray ni kakikita gud, bisan pa hit local government unit. Kitaa na la naton, dinhi ha lalawigan hit Leyte. Damo-damo na it nagpakatiwangwang nga tuna. Di ba? True. Di ba naton himuon iton nga baga sidngon ta inin, kuan niya, kabalyo. Nga, ini nga barangay, makita pira ka hektar sini, whether government o private owner, kuan it Matadman. Pagpinananuman ito. Tama. Adi, matanom ka hin saging, di, kon tag 20 ka bug-os kada bulan, di natin kuan. Tapos makarawat ka. Makakubra it 4Ps. Diri ba naton ito pwede buhaton? Amo nga. Amo ito sini, innovation naton ha Pilipinas. Amo ito dapat gud buhaton. Ito nga sinisiring, parte iton climate change. Kada pamilya, makatanom kami hin kakahuyan. Oo. 100 kada bulan. Di ba naton pwede kontra pagpipinakubrahon talaga? Iton problema din Tama ito. It problema nakikita ko, it kapobrehan, nagiging puhunan ta. Oo. Ito na aton kapobrehan, amo ta puhunan ngadto it mayor pangaro, ngadto it gobernador. Maupay liwat ito. Kay may-ada iton siring hin politiko, nga it kapobrehan, puhunan naton, pero may kita tagan assistance. Puhunan lagi. Oo. Nga, siring ko pa, tubtob nga it paracetamol nga tag 3 pesos, inaaro. It aton igkasi Pilipino, ayaw kita pag-expect nga maasenso kita. So, ini nga tanan nga nahitatabo, ano, iton pag-uplift it kapobrehan, paano niyo, how do you start? Ha parte ha amon, inin, kon simiring kita nga kinahanglan nira magkaada hin panginabuhi, no? Livelihood. They have to employ themselves. Kumbaga, waray nim pwede kadtuan nga mag-a-apply kan trabaho. Okay, which is, oo, makuri ito, makuri, siyempre, iba, diri qualified, naedad na kan 30 anyos. So, kailangan nira magin entrepreneur. It, diri man sinising ini nga long way, may-ada training ini nga pwede agian nira. Kaya kailangan naman an gobyerno liwat holistic an assistance. Diri la kay paka-training, bayaan. Damo na it nagpaka-training dinhi, pagayad hin papel, hin sabon, pero waray nananabo. Right. So, kay kailangan la nira hin puhunan liwat. So, dapat may access hira ha credit. Ikaduha, kailangan mahibaro hira pagnegosyo, kay diri importante la iton mahibaro ka technology, di ka maaram magnegosyo, di ka maaram magpinta hit im pinupuhunan, mag-penetrate hit market. So, amo la gihapon, masasayang la gihapon an imo puhunan kay di ka man nasabot pagnegosyo. Kailangan may-ada ka technology training, may-ada ka entrepreneurial training, tapos may-ada ka capital assistance nga ihahatag. Oo. Nga kikita namon, kapag ka nailunsad na nira ini nga mga taglagudti nga mga panginabuhi, magiging drivers ini han aton economic growth. Amo it magduduswag an pag-uswag hin ekonomiya han mga lokal. Kay waray man pabrika nga pwede magpauswag han lokal, kay di man pagpapakanhi. So, an magpapauswag gud hira an mga micro enterprises. Kumbaga, bisan pananom hin saging. Saging, oo, di ba? O mga gaway. Mga agri-based, agri-based enterprises. Amo la it number one ito nga kaya kita-kita ko. Nungka hiton nga mga suntok sa buwan nga mga trabaho. O, di ba? Oo. Nga amo it basihan niya, pananglitan, okay, per piece, kuan ka, beneficiary. Oo. Kinahanglan. Ano man, mag-iinukoy ka la dito iyo balay. Kay ba man nasiring dinhi nga pinapagtrabaho ka, tinatanggalan ka man. Kumbaga, pinapagtrabaho ka hin kuan, pagsiring nga, "Uy, may trabaho naman ni pulano." Tatanggalon lugod it 4Ps. Di, tagan ini hin chance. Yan kanay nga mga lote dida. So, obligado ka, local governments, oo. Magtanom hin utanon, magtanom hin saging. Dida it iyo community. Aron maamay kay kon pananglitan, dida dagami. Magsiring ini nga. Kay mga nagamit, tabon. Pwede ta ito dida. LGU man ta tinaistoryahan. Ah, sige. Nga pipira it 4Ps members dinhi. Pagsiring nga 50 ka tawo, amo, or di la, mga 50 ka tawo, ano? Diri la, diri la. Nga amo ini nga parte didi it puros niyo pananuman, makikita it epekto ini after pira ka years. Oo. Nga amo ito epekto han 4Ps, waray pabay-i an ira lugar, di ba? May example. Calubian. Kan Dodong Falconet, ha. Calubian, naghatag kami didto hin beneficiary, 1,700. 4Ps beneficiaries. 1,700. 1,700. Damo ito. Kon ito nga 1,700, magtanom la tag duruha ka puno nga saging, that's 3,400 puno hin saging. And in a year's time, imagine na la kon ano kadamo ito nga saging. Saging pa la. Waray pa utanon, waray pa ano dida nga iba. An aton adto nga i-convert naton siring pa man into wealth creators ini nga mga tawo. Sugad to 1,700, kailangan magkaada hin capacity to create wealth on their own. Kay kon nakakapag-create na hira hin wealth, market gihap ito hira han mga negosyo dida hito nga lugar. Kay may naman nira kwarta na para ipalit la kon hin-o la ito pagninegosyo. Di man ito pareho kan Henry Sy nga nagtayo hin SM. Adto kita. Nagre kay Henry Sy, di man mapakan hin pagpalit hin turon dinha. Hin puto. Pero aton dinhi mga kababayan nga umuswag an ira micro enterprises, may-ada na nira wealth nga naki-create nga hawak-hawak nira, diri kay hawak hin iba. Nga may-ada la dida may naghihimo siring ta hin linubihan o ano la dida nga produkto. Mapapalitan la ito hiya. Even to the extent nga pwede na hiya mag-breach an sinising nga economy of scale. Kumbaga, imbes nga usa ka dosena, duha ka dosena la, makakapwede na hiya makahimo hin 1,000 dozens. Kay tungod nga nag-expand la niya. And an agency of government, like for example, DTI, should come in. Oo. Train them in tama nga packaging, Oo. Ito na la. Marketing. Ito nga imo inaistorya nga bayong. Itong bayong. Itong, di ba, itong bayong, itong kuan ito, tigig mo butang, ano kaya rin? Bariw. Bariw. It mga 4Ps member, kinapagtanom ito. Oo, oo. Di ba? Magtanom it hira dito. Pira ka hektarya ito? Pira ka years di kang yana? Mahubya ito. Ay, kay di, tinatagan it 4Ps. Oh, mahubya ito. So, kumbaga, it 4Ps, may-ada kulang. Oo. It is good, usa ito niya kulang nga nakikita ko. May-ada kulang nga. May kulang, oo. Waray niya strategic direction. Kumbaga, yana la ito, ya. Dapat it mga mayor, may-ada innovation nira. Diri kay magsinuno, dit niya mga kasi sinad mayor, kay diri, waray hira pakialam hito nga 4Ps. Ay, diri maupay hito. Pare-pareho ito sa gadin han Tacloban. Ano ira formulation han growth, economic growth? Growth center. Gross zone, kon diin nga parte amo nga nagin-HUC hiya. Pero an waray i-consider han Tacloban, nya an kinabuhi han Tacloban, nadidi ha mga bungto-bungto. Pwede nga, di nga kita pinapauswag. Kaya mo nga dito. So, an ira isip nga an magbubuhi han Tacloban, mga investor tikang ha gawas nga magbubutang. Ta kay they are governed by practical economic consideration. Kumbaga, makita ba kita dida hin milyon-milyon? Pag diri, di kita magtitindog dida hin pabrika. Pero an sigurado ka gud, an mga taga-iba-iba nga bungto, mga sulod. Oo. Kay ano, kinabuhi hin Tacloban hadi, lugit ngan han humay. Humay, oo. Di ba? Dako ito, number one. Tikang man dinhi ito, kay tikang ito dida hin mga neighboring towns. Tapos, pag may mga tindahan ka na dida downtown, hin, ba't namamalit? Kundi, di ka Dagabi, Tabon, almost ngatanan hit province of Leyte, adto malanding pamalit. Amo ito an short-sightedness han leadership nga waray ito kitaa nga an Tacloban, through the years, umuswag hiya tungod han patronage han kuan. Diri kay pag nagkapot an Tacloban liwat, may mga diferensya mata. Ano na liwat ito? So, waray hira makakita. Mga patutsada ni. No, diri patutsada pa. Kay kun nataraan ito kan Governor Grupo, panatagan ito antiyuhos. Kay ni pa Chris Agner, kay nagtaclobanon ito nga mamaramara. And then, an nagkapot han Tacloban, puro diferensyado an mata. Waray hira makakita nga an ira nga ginihinimo mali. Nga Tacloban cannot stand on its own. On its own. Kinahanglan niya an mga bungto-bungto surrounding the city para an economic movement han syudad. Ay, nala kita pag hinirayo. Tama ito. Ikadi ta na la it Diu Island. An Diu Island, diri ma-improve kun waray tikang gawas nga material. Natural. Pareho ito. Dapat ginhunahuna nira. Oo, kaya mo na. Kay waray man kalubian dinhi ha Tacloban, sa luag-luag para mabuhi an ira copra industry dinhi. Waray man dinhi mga kahagnaan para magkaada hin mapapalit nga humay. So, ngatanan ito tikang nga gawas. An problema, ginpakurian pa nira an support, an nagsusulod nganhi, an suporta. Imbes nga i-facilitate nira an maupay nga kahimtang nira, kombinyente na kabutang han city, palilikdon niya. Tapos, di, duha pa an pasahe, doble pa. Tapos kukurian pa na rawas. So, dapat ito, pina-facilitate nira. So, bueno, Mister Cabidog, we have consumed 1 hour, an aton oras. Ano it imo gusto nga mensahe ipaabot ngadto hit mga local government unit nga nagkikita ha aton niyan? An amon, gusto namon unta maabot nga mensahe ha ira nga mag-onboard hira han sini nga development management. Mangasiwa hira, magdumara hira han pag-uswag han katawhan, han ira mga lugar. Diri kay an iba la nga concentration, iba nga priorities. Usa ito na gusto namon unta mahinabo, nga pag-adman nira, pagplanuhan, kun ano umuswag an ira mga lugar, labi na an katawhan mismo an sinising namon nga human development. Usa ito nga amon ginkukuan, ginsusulong. Nga mag-depart na kita, umalis na kita han daan nga sistema nga waray kita nahauswag hin pira na kay, pira na katuig kay 1991 yata an kuan, local government code. An iya mission, pagpauswag han aton mga bungto, mga barangay, pero hasta ngada yana, waray. Waray nangyayari. Waray nangyayari, nanabo. Nagtitikarusros la, ini mga disaster naabot na ha aton. So, usa ito nga amon ginkukuan. Ikaduha liwat, an panawagan namon han Bisog Kabus nga kita an mga kabus, an mga gudti nga gumiyos kamo, ayaw kamo pag-inasala hin tikang ha langit nga hihuhulog, kundi aada ha aton mga kamot an paghimo hin kasaysayan nga makakalaya na kita ha kahirapan ngan kagutoman. Kinahanglan magkiwa. Kumiwa gud. Yun. Negosyo, kon kinahanglan magnegosyo, maninaramon, kon kinahanglan maninaramon. Eksakto. Okay. So, mga kasangkayan, that's all the time we have with Coffee Talk. Damo nga salamat. Maupay nga aga ha iyo ngatanan. Iba-iba nga ideya. Tanan may punto de vista. Coffee Talk. May-ada iba nga nadig-on. May-ada iba nga nariwa. Kundi ini nga tanan in iristorya la. May opinyon nga sayop. Posible, iba la it im pagsabot. Pamainit kita. Coffee Talk. This is Coffee Talk. Coffee Talk.